Nüüd annab Krista Tohver ka sellele kohtumisele avavile ning ega muud kui sõidame kohe mängu alustuseks. Tohver täna vilistab, toone peal Michael Nixon ja Dmitri Vinogradov ning Denis Petrov neljas kohtunik. Nüüd siit aga Levadil võimalus tulla karistusalasse, seal kukutakse ka pahasti. Nüüd on löögikoht olemas ja terav löök tuleb ja läheb latti, jälle latti. Ei ole Levadil õnne nende värava raamidega ja posti ka veel sinna otsa. Tehakse lihtsalt ka vahelt ja niimoodi rämedalt vahel isegi natukene. Aga tuleb peale löök ja tuleb üks null. Saab Levadia kätte, 26 minutit mängitud ja on avatud ka skoor. Marko-Liver Roosnup tundub, et on selle värava autoriks. Baturins näitab seal veel, et kes mida valesti, aga Tohveriline näitab, et midagi oli seal valesti. Aga skoor on 1-0 ja Levadia on saanud oma tahtmise kätte. See löögi peale jäetakse ilmselt. Antonov luurab ka vasakule äärel, sealt võib ka midagi tulla veel. Mängitakse lahti ja lööba Chiri hoopis ja päris kavalalt. Keegi nagu peale ei jooks. Pikk ette, liini taha, seal on Kirs. Saab lüüa ka ja väike rikos, et oi kui osavalt Kirs tõmbab veel värava ette, aga seal tõmbas jalaga vastu oma maas olevat kätse. Küll mingi käega mängi olnud, aga siit läheb Chiri juba uuesti. Läheb kasti välja, lükkab veel ja lööb jälle posti. Igatahes Denis Petrov, kes tahtlid ka võtmas, noh, siin on olnud väiksid kohtledamisi ja natukene rahustamisi, kui siin on Begarashvili ja siin on 2-0 ja ei jäta see mees ka ikkagi löömata täpselt selle hetkel, kui 45 saab täis, Levadia saab 2-0 ette. Üks üleminut tuleb ka võib öelda, aga tähtsam on see, et Levadia teeb ühest kaks. Sakarja Begarashvili ja kas oli Roosnup nüüd see kord sööduandjaks? Täpselt see, mida oli Levadiale tarvis ja mida Leegi on kõige rohkem kartis, et riietusruumi ka veel värab kaas. Häberli sõnul oleks koondises, sest ta on hästi mänginud, aga nüüd on siit jäetud võimalus, et mille võrku läheb see vili. Ja tuleb üks tagasi. Ja tuleb Leegenil üks tagasi. Esimene kord peaaegu, kui käiakse ohtlikult vastase poole peal. Aga seal on Nikita Ivanov ning Leegen on jälle mängus sees ja täna Valner siit nullimängu kirja ei saa. Ei lööda Levadiale palju väravaid, aga siit Nikita Ivanov ühe lööb. Ja Linna kohe söödab veel teisele äärele, kas seal on löögi kohta. Ivanov jälle seal konksutab, see kord löögil ei lasta. Tuleb kauget löök ja oi, millise tõrje peab nüüd tegema Valner. Aga mööda ei saa. Tuleb sealt senderdus värav alla ja tuleb ka löök ja läheb napilt mööda. Kenasti tuleb ja seal on Podol Juusin peaga vahel. Ja siit nüüd Achiri saab lõpuks jooksu. Veliev ka keskelt ja Veliev on ka kiire. Veliev läheb sealt, kas läheb üks ühele ka Baturinsiga ja Murat Veliev lõpetab vist selle mängu ära 84. minutil. Võib tantsu teha küll ja Chiri sülle võtta. See oli suurepärane vasturünnak praegu. Leegioni nurga löögist, mis ta läks, ei läinud 10 sekunditki vist, kui kaks kiiret meest tuli ta Chiri äärelt. Veliev keskelt ja Murat Veliev kasutab oma võimaluse suurepäraselt ära. Ja Levadia 3-1. Ja nüüd on kõik ka. Krista Tohver arvab, et aitab küll. 3-1. Leegion võites väga südilt, väga tublilt, aga tulemus on täna ikkagi selline, et tugevam võtab oma.